ti ning ah duh ning in caan a hmangnak caan si lai i kan dihlak te pe bek bu in sawm hna usih. Ati bantukin Pathian nih a bia chim khawhnak caanṭha a kan pek caah a hmasa bik ah Pathian min ka thangṭhat i cun hika hin hmun dang dang in um cio dihmi kan si ko natein kan umnak hmun cio kip in Pathian bia ngaih khawhnak caanṭha kan hun hmuh tikah hin a hmasa bik ah Pathian cungah kaa lawm i cun a pahnihnak ah hika upatmi ka u le nan hmai ah hin Pathian bia chim khawhnak caanṭha ka hun hmuh caah hin kai lawm tuk ko ko ti kha von chim ka duhmi si. E, tu tu tuzing tuzan caan ah hika nan hmai ah ka dir tik zong ah hin ka lung aa lawm i e, ka lung ah hung chuakmi cu Pathian dawtnak le Pathian vel he rimai hun ka tuah thar ṭhan i Pathian cung zong ah hin kai lawm taktak ṭhan ti kha van chim ka duhmi si i tuzing tuzan caan ah nan sinah Pathian bia chim ding le hrawm ti ding in ka rak thimmi cu Rom a ngan panga chung khan rak si lai i a hme pakhat in pahra tiang kha rak si lai i Bible kan i huih dih ko bu ah hika hin keimah nih nan dihlak caah le kan dihlak caah an rak rel piak hna lai i Rom a ngan panga a hme pakhat in pahra tiang zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he remdaihnak kan ngei. Amah thawngin velngeihnak chung i luhnak lam kha zumhnak in kan ngei i velngeihnak cungah cun kan dir. Pathian sunparnak kan i ruahchannak ah khan kan tha a nuam. Culawng si loin harnak in inkhawhnak a harnak nih inkhawhnak a chuahpimi kha kan hngalh caah harnak chungah cun kan i lawm. Cun inkhawhnak nih ziaza a chuahpi i ziaza nih ruahchannak a chuahpi. Ruahchannak nih cun kan ning a kan zahter lai lo. Zeicahtiah a kan pekmi Thlarau Thiang in Pathian nih a dawtnak kha kan thinlung chungah a toih cang. Zeicahtiah thazaang kan ngeih lo lio te ah Khrih cu a caan hmaan tein Pathian Pathian mi a si lomi hna caah a thi. Miding miding mi pa ai i mi pakhat thih cu thil peng ngai thil peng ngai tak a si i miṭha pa ai ah mi zeimaw nih cun thih zong an ngamh men ko lai. Sihmanhsehlaw misual kan si lio theng te ah Khrih kan caah a thihnak in Pathian nih a dawtnak kha kan sinah a langhter. Culengah atu cu a thisen thawngin thiamcoter kan si cang caah Pathian thinhunnak chungin amah thawngin khamh kan si lai. Cucaah ral kan si lio hmanh ah a Fapa thihnak thawngin Pathian he remter kan si ahcun remter cangmi kan si caah zeitluk in dah a nunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. A bia kan relmi thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tikah atu ah a bia kan relmi ah hin tuzing ah nan sinah tlangtar in hun chim ka duhmi cu thiam kan conak e thiam kan conak e a theitlai ti hi hun chim ka duh i biadang deuh in khon chim si ahcun thiam kan co thiam coternak e a phichuak ti zong hin nan sinah hun chim ka duhmi si e e a hme pakhatnak kha kan von zoh a si ahcun mirang ca cun therefore a ti e e hi therefore a ti tikah hin biapeh kha a um ti si e a hnulei amah a ngan panga kan i fian khawh nak hnga ding ca hin a hnulei a hme pakhat in pali tiang kha tlawmpal te ka van lak tak lai e a hme a ngan pakhatnak ah hin zei kong dah a chim ti si ahcun Jentail mi hna sualnak kong kha a chim e. Paul nih Jentail mi hna he misual bak an si timi kong kha a chim e. A hme 29 in 31nak tiang ah hin Jentail mi hna sualnak he phun 20 leng a chim Paul nih hin. E, cu Jentail mi hna an sual tuk, fih an nung tuk tiah Paul nih Jentail mi hna sualnak kong a chim tikah hin Jew mi pawl kha an rak lawm tuk e. Aw a si, a hmaan a si bak ding si. Jentail mi hna he misual bak an si. Mi fel lo, mi ding, Pathian Pathian thim lomi misual mi fihnung bak an si tiah Jew mi pawl kha an lung a rak awi tuk. Asinain chapter 2 chungah khan a ngan pahnih chungah khan Paul nih zeitindah a vun chim ṭhan ti ve si ahcun nanmah Jew mi pawl zong kha kan ding kan fe rua tiah nan i ruat le nan ding nan fe nemam lo misual nan si ve ko tiah chip a ngan pahnihnak ah hin Jew mi hna i an sualnak kong kha Paul nih a van chim e cun a ngan pathumnak ah hin kan van hmuh khawhmi cu Paul nih a vun langhter ṭhanmi cu Jew he Jentail he vawleicung mi vialte he kan sual dih ko tiah a ngan pathumnak ah hin a vun langhter i a ngan pathum a hme 21nak khan a vun langhter ṭhanmi cu 21nak khan kan vun rel piak hna lai i sihmanhsehlaw phungbia le profet hna zong nih tehte an rak khaan cang bangin atu ahcun phungbia tuahnak tel loin Pathian dinfelnak cu phuan a si cang ee tiah a ti. A hme 22nak a vun pehmi cu cu Pathian dinfelnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a zummi vialte sinah a rami si tiah a ti. A hlan ahcun Pathian he aa rem lomi kan rak si i sihmanhsehlaw Pathian dinfelnak Pathian dinfelnak kan co khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih zumhnak thawngin Pathian dinfelnak kha kan hun co cang ti kha hi ka han fiang ding kan hun hmuh ko ahcun a ngan palinak ah hin zeidah a chim ti si ahcun thiam thiam thiamcoternak hi tuahsernak si loin zumhnak in a si ko timi tahchunhnak kha a ngan pali ah hun chim i cucu ho in dah a rak langhter hna ti si ahcun Abraham le David khan a rak langhter hna i a ngan pali a hme pahnihnak khan ka von rel a si ahcun zeicahtiah Abraham kha tuahnak in thiamcoter a rak si a rak si ahcun porhlawtnak a ngei hnga sihmanhsehlaw Pathian hmai ahcun a si hnga lo. Cun pathumnak Cathiang nih zeitindah a ti kha? Abraham nih Pathian a zumh i Pathian nih a zumhnak cu dinfelnak ah a relpiak e tiah a ti. Abraham nih khan Abraham kha a tuahsernak tu kha a dinfelnak ah Pathian nih copiak lo khan a zumhnak tu kha a dinfelnak ah a copiak a co a cohlan piak timi kha hika hin fiang tein kan vun hmuh khawh e cun atu ah a ngan panga chungah ka vun thimmi ah a vong langmi cu cu thiamcoter kan si hnu ahcun thiamcoter kan si hnu ah kan theitlai ti he a ngan panga nak hin tlangtar in vun chim ka duhmi si i tlangtar in vun chim ka duhmi si i cun a hmasa bik ka puanhnak ah zeidah thlarau theitlai a hmasa bik cu zeidah a si ti si cu thiamcoternak i a theitlai cu pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun Pathian he remdaihnak kan ngei ti hi thiam a kan coternak a theitlai a hmasa bik cu Pathian he remdaihnak kan ngei ti a si. E thiam kan co hlan ah hin mi zei bantuk dah kan rak si ti si ahcun misual mi kan rak si. Adam le Evi nawl buarnak khan kannih zong hi misual mi kan hung si dih. E Isaiah nih a langhtermi cu Isaiah ngan 90 le 59 a hme pahnihnak ah a langhtermi cu sualnak nih Pathian he a kan ṭhen e langhlat ah a kan ṭhen e tiah Isaiah nih a rak chim. Cun tunai ah ka van rel bak ka ka van chim pah bang khan Rom a ngan pakhat le pahnih ah kan hmuh khawhmi cu Pathian Pathian thinhonnak cu misual hna sinah a lang e tiah a ti. Cucaah cun kannih misual hna nih hin zeidah kan rak co dingmi si ti si ahcun Pathian thinhunnak he a co dingmi bak kan rak si. Asinatein kha Pathian thinhunnak a co dingmi kan siter ko bu ah khan Kolosa ngan pakhat a hme pakul ah cun zeitindah kan hmuh khawh ti si ahcun Jesuh Khrih thisen thawngin Jesuh Khrih vailam ah a thihnak thawngin Pathian he remdaihnak kan ngei tiah a ti. Jesuh Khrih thisen nih Jesuh Khrih vailam ah a thihnak khan Pathian ral a sami kha Pathian he Pathian Jesuh Khrih thisen nih khan remdaihnak a kan serpiak ti kha kan vun hmuh khawh. Cun a ngan panga a hme pakhatnak ah khan kan vun hmuh khawhmi cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si cang caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin Pathian he remdaihnak kan ngei timi kha a hme pakhat a ngan panga a hme pakhat zongah khan kan vun hmuh khawhmi si. A hlan ahcun Pathian ral kan rak si. Asinatein atu ahcun Jesuh Khrih thawngin Pathian he remtermi kan si ti kha kan vun theih khawh. Cun Efesa a ngan pahnih a hme 14 kha kan vun zoh a si ahcun ka vun rel hmanh lai i zeicahtiah amah hrimhrim kha kan daihnak a si i kan karlak ṭhentu vampang kha a chim dih i a chimh dih i kan bu hnih kha pakhat ah a kan ser cang ee tiah a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih khan Pathian he aa ralmi kha Pathian he remdaihnak kha Jesuh Khrih nih a kan serpiak ti kha hika hin kan von hmuh khawhmi si i thlarau thiamcoternak i a theitlai pakhat cu Pathian he remdaihnak kan ngei timi si i cun thiamcoternak i a pahnihnak a theitlai pahnihnak cu Pathian naihnak lam kan ngei ti si. I Pathian naihnak lam kan ngei kan ti tikah ka ti tikah hin hlan lio biakam hlun chan ah cun Pathian he naih te zong hin an rak chawn kho lo i Pathian naihnak lam he an rak ngei lo. I thla an cam zongah an chim tawn an rak an chim tawn lengmang mi cu Jacob Pathian, David Pathian ti khin biakam hlun chan i cun thla an rak cam. Kha ti khan zei ruang ah dah thla an rak cam ti ahcun Pathian kha naih tein an rak chawn ngam lo. A thiang tukmi Pathian rak si tikah khan naih tein an rak chawn ngam lo i cucaah cun Pathian kha langhlat pi nih an rak kawh i Jacob Pathian, Abraham Pathian tiah Pathian kha an rak kawh tawn. I tuchan zongah hin tu kan caan zongah hin tisun thla a cam tawnmi he kan um tawn ve. Tucun thla a cammi he kan um tawn ve. Cun biakam hlun chan i sualnak an rak tuah zongah hin an sualnak he anmah te hin ngaihthiam hal khawhnak nawl kha an rak ngei lo. I direct khin Pathian khi chawnh khawhnak an rak ngei lo i thil sual an tuah zongah an sual an i ngaichih zongah tlangbawi sinah an rak kal i cu tlangbawi sinah an kal ahcun tlangbawi nih indirect in Pathian kha a rak chawnhpiak hna i Pathian sinah ngaihthiamnak nawl kha ngaihthiamnak kha a rak halpiak hna. Sinatein kan nih chan kan hon zoh si cun Galati Efesa ngan pahnih a hme 13 kha kan hon zoh ṭhan si ahcun Sihmanhsehlaw nannih lamhlatpi ah a ummi hna, atu cu Khrih Jesuh chungah nan um cang i Khrih thisen thawngin lamnai te ah ratpi nan si cang ee, tiah a ti. E, kannih cu lamhlatpi a rak um cangmi kha Jesuh Khrih thisen thawngin Jesuh Khrih nih Pa sinah lamnai te ah a kan ratpi ti kha na von hmuh khawh. Cun Galati a ngan pali Galati a ngan pali renak pali in paruk ah khan zeidah kan hmuh khawh rih ti si cun hika hin kan von re piak hna lai i sihmanhsehlaw a tlingmi caan a hung phanh tikah Pathian nih a fapa cu phungbia tangah nuhrinnak in a run thlah. Cucu phungbia tang i a ummi hna kha a kan tlaih i kannih nih fa bantukin fa sinak kan co khawh nakhnga caah a si. A hme paruknak, cun nannih cu fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau kha nan thinlung chungah a run thlah i Abba, ka Pa tiah a au ti. Hika hin kan von hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih a ra i Jesuh Khrih nih Pathian kha naih tein kan chawnh khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih nih Pathian naihnak lam kha a kan serpiak i Jesuh Khrih thawngin Pathian kha ka Pa tiah kan auh khawh. I tahchunhnak pakhat ka von lak lai i tahchunhnak pakhat ka von lak lai i Minung pakhat nih fa pali fa pali aw hin ka van lak lai i unau pali hei si khun unau pali hei si khun i si law ka u ka upa upa bik min ah khan pa bawi hei siseh cun pa bawi hei siseh law ka pa kha thil hauh ka duh hnga cun ka pa kha auh ka duh hnga thil hauh ka duh tikah khan ka pa kha ka pa ti auh lo khan ka pa bawipa ma cu thil ka herh ma cu thil ka cawk piak tiah ka auh khakha biakam hlun chan i Pathian an rak auh ning si sihmanhsehlaw kannih chan ah cun Pathian kha ka pa ti kan ti khawh i atunai tahchunhnak ka lak bangin ka pa kha ka pa a si ve caah khan ka pa ti auhnak nawl ka ngeih caah khan Pathian kha ka pa tiah naih te khan auh khawhnak nawl kan vun ngei. Hika ah Galati chungah a rak langhtermi hoi hna in cun Abba Father tiah Abba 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 tiah a ti tikah hin Papa timi he khin a sullam ha khat ti kha kan vun theih khawh dingmi kha si. Pathian he hlan chan ah cun Pathian he aa rak hlatmi kan rak si. Asinatein Jesuh Khrih thawngin Pathian naihnak nawl, Pathian naihnak lam kan ngei ti he thiamcoternak he a theitlai pahnihnak ah van chim ka duhmi si. Cun thiam a kan coternak i a theitlai pathumnak cu zeidah a si ti si ahcun ruahchannak kan ngei. Ruahchannak kan ngei i cu ruahchannak kan ngei ka van ti tikah hin ka van rel ta hmanh lai i a ngan panga a hme a hme pahnihnak a donghnak lei ti kha ka van rel tak lai i Pathian sunparnak kan i ruahchannak ah kan tha a nuam e tiah a ti. Jesuh Khrih kan hon zumh tikah hin ruahchannak kan ngei i cu kan i ruahchanmi cu Jesuh Khrih a rak ra te lai i a mithiang pawl lak dingah Jesuh Khrih a rak ra te lai i cu a rak rat te tikah cun. zumtu mi piangthar vialte he a mo ah a kan ser lai i a kan ṭhit lai i cucun kan i um lai i a sunparnak pum kan i hrawm ve lai ti hi zumtu hna i kan ruahchannak si. I kuatkhat cawn a ngan pathum a hme pahnih ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih a rak rat te tikah cun amah bantuk in kan amah bantuk kan si ve lai i amah cu a sining tein kan hmuh ve te lai i tiah kuatkhat Johan a ngan pahnih a hme pathum ah khan a ti i cucu zumtu hna i kan i ruahchannak cu si. I zumtu hna i cucu kan i ruahchannak cu si. Ruahchannak kong ka van chim tikah hin tahchunhnak pakhat ka van lak lai i keimah he darling ka hei ngei khan hnga. E o darling ka hei ngei tiah nungak pakhat khi ka hei duh. E nungak pakhat ka hei duh e kha nungak nu kha keimah duh dingah khan bia ka ruah lengmang. A fawinak van chim cun kha nungak nu kha ka hei sah hnga. E bia ka hei ruah lengmang. E ka hei chawnh peng asinatein ruahchannak zeihmanh a ka pek hlan ahcun lunglawmhnak zong zeihmanh ka ngei lo. Asinatein ka van chawnh lengmang tikah ruahchannak hun ka pek tikah kha ruahchannak a hun ka pek mi nih khan ka lung a ka lawmhter i e rawl ka ei zong ah siseh rian ka ṭuan zong ah siseh zei ka tuah paoh ah kha nungak nu nih ruahchannak a ka peknak ruangah khan ka tha a nuam ve i ka tha a nuam ve i ka tha a nuam ve. Cu bantukin Jesuh Khrih ah hin ruahchannak kan ngeih tikah hin kan tha a nuam ve. Cu kan tha a nuamhnak cu Jesuh Khrih sunparnak kan i hrawm te lai nak ah hin kan tha a nuam ve ti he pathumnak e a fate ah hin pakhatnak ah van chim ka duh e. Cun a dih rih lo e a van pehmi cu pathumnak khan a van pehmi cu cu lawng si loin harnak nih in khawhnak a chuahpi kha kan hngalh caah harnak chungah cun kan i lawm fawn e tiah a ti. E ruahchannak kan hun ngeih tikah hin cu ruahchannak nih cun kan kan i ruahchannak nih harnak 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 chungah a kan lawmhter ti kha fiang tein kan hun hmuh khawh i e tunai ah tahchunhnak ka hun lak bang khan ka von chim than lai i kha nungak nu kha kha nungak kha nungak nu kha ka van sah tikah khan ruahchannak a ka pek tikah khan ruahchannak a ka peknak cungah khan ka hun lawm tuk e Jesuh Khrih Jesuh Khrih sinah kan i ruahchan tik zongah hin Jesuh Khrih kan i lawmhnak he kan tha a zor lo ti kha van chim ka duh e cun a tang deuh ka van rel a si ahcun verse pathumnak kha kan van rel a si ahcun cu Panganak kha kan vun rel a si ahcun ruahchannak nih cun kan ning a kan zahter lai lo ee ti. Jesuh Khrih ah cu ruahchannak kan ngeihmi nih cun kan ning a kan zahter lai lo ee tiah a ti. Zei ruang dah kan ning a kan zahter lai lo ti si ahcun Jesuh Khrih kan hon zumh i thiam coter kan si bak ah khan laksawng pekmi kan um i cu laksawng cu zeidah a si ti si ahcun thlarau si. Cu thlarau cu zungzal in kan chungah a um cang caah khan cu thlarau nih cun kan i ruahchannak ah khan ningzahnak pakhat hmanh a chuahter lai lo ti kha fiang tein kan hmuh khawh. Cun tahchunhnak ka van lak ṭhan a si ahcun nungak kong cheu cun tahchunhnak van la rih ning law e cu cu nungak nu he cun aa um ding kan hei si cang hnga e Hmaizarh bantuk he kan von i um hnek cang i ruahchannak kha a sinah khan zakhat bak ah zakhat ka ngei. Asinatein kha kan von i um lai ah khan kha nu nih khan a si kho ṭhan lo nangmah he um ding ca tiah ka ruahchannak kha a ka deuh ka ti lai maw? Ka ruahchannak kha a chah i a dang ah a ka mer tak. E kha bantuk kha kha bantuk ruahchannak kha si loin Jesuh Khrih a ruahchannak kan ngeihmi cu zungzal in a hmunmi ruahchannak kha a si ti kha fiang tein kan hngalh khawh. Cun Efesa a ngan pakhat a hme 13 ah kan hun hmuhmi cu thlarau pek nan si cu cu thlarau pek nan si cu cakhenh bangin khenh chih nan si tiah a ti. Cu thlarau a kan pekmi nih cun Jesuh Khrih kan i ruahchannak ah hin kan ning a zak lai lo ee ti kha ka hin pathumnak ah hin kan hon hmuh khawhmi cu si. Cucaah cun hika tu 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 tuzing tuzan caan ah hika Pathian bia a rak ngaimi vialte hna zuamcawh le forhfial kan duhmi hna cu nang tah Jesuh Khrih nih hin thiam cotermi hi na si ve cang maw ti he biahalnak kan duh. Cun Pathian he hin tah remdaihnak hi na ngei ve cang maw? Asiloah Pathian ralca tah titiang na si rih ko maw? Pathian naihnak lam hi tah Pathian naihnak lam Jesuh Khrih hi tah na ngei ve cang maw ti he van hal kan duh. E Jesuh Khrih naihnak lam Jesuh Khrih nih thiam coter cangmi na si rih lo ahcun atu caan na ngeihmi hi na caah caan ṭha bak a si. Rom a ngan pahra a hme 13 ah kan hmuh khawhmi cu ahohmanh Bawipa min aa aumi paoh cu khamh an si lai e ti a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih na ngeih rih lo e, Jesuh Khrih nih thiam coter cangmi na si lo ahcun atu ah hin na umnak hmun cio paoh khan Jesuh Khrih he rak au law Jesuh Khrih nih thiam he aan coter ve ko lai ti hi van chimter ka duhmi si. Cun a donghnak ah bet ka duhmi cu thiam coter timi hi zeidah a si ti si ahcun tahchunhnak pakhat in ka van lak ṭhan lai i keimah hin tahchunhnak ka van lakter lai i keimah he ka rak pianthar hlan ah hin zei bantuk in dah pianthar kai rak tim ti si ahcun keimah thiamnak, keimah zuamnak, keimah dinfelnak hin vanram kai he aa rak timmi pakhat ka rak si ve. E cu vanram kai aa rak timmi ka rak si ve tikah cun keimah dinnak in Pathian ka rak kawl lengmang tikah caan saupi Pathian he ka rak hmu lo i a pum zong ka rak pum, thla zong ka rak cawng, thla zong ka rak cam. Asinatein thil ṭha ka van tuah khawh lo ah ka hna a ngam lo i biahalnak ka ngeihmi cu atu lio ah hin thi ning law hell ah ka kal ko lai ti te hna he a thil chia sualnak ka van tuah caan ah khin ka van ruat. Cun ṭhatnak tam deuh ka hon tuah tikah keimah le keimah kha thiam ka hon coter i tu lio cun thi ning law vanram ka kai bak lai tiah ka hon ruat i a donghnak ah cun thil ṭha ka hon tuah kho ti lo. Thil ṭha ka hon tuah kho ti lo keimah le keimah thiam ka hon co khawhter lo tikah khua ka ruahmi caah khamhnak he ka fiang bak lo thi ning law hell ah ka kal ko lai tiah ka hon ruat i voikhat cu Bible sianginn ah ka kal i cu Bible siang ka kal hlan ah cun ka piangthar bak lai Bible siang ka phan lai i Pathian bia ka chimh lai i ka piangthar bak lai ti he ka rak seh chihmi si i cu Bible siang ka hong kainak ah cun kan hawipa pakhat nih kan hawipa pakhat kha kan pawng ah naihniam te khan a rak ummi si i cu kan hawipa cu ka piangthar rih lo he tiah ka rak ti i cu kan hawipa nih a rak lehmi cu aw a ṭha tuk khakha nangmah te na chim i a sunglawi taktak si kei zong nih thlacam na kaan bawmh lai i nang zong thlacam ve law kan i bawm hna lai cu tiah a rak ka ti i cu hnu tlawmpal ah cun Pathian bia an rak chimh i minung nih hin thil ṭha kan tuah kho lo i kan thil ṭha tuahmi he Pathian hmaiah cun zeihmanh a si lo timi kha timi thawngṭha kha an rak chimh i thil ṭha tuah ruangah khamh kan si loin thil ṭha tuah ding tu ah khamh kan simi kan si timi thawngṭha kha an rak chimh i cu thawngṭha an rak chimhnak cun keimah nih thil ṭha ka tuah kho lo i thil ṭha a tuahmi Jesuh Khrih ka zumh lawngah hin cu ka zumhnak nih cun Jesuh Khrih nih thiam a ka coter lai i ka thiam lomi thiam a ka coter lai i cuticun Jesuh Khrih dinfelnak kha keimah dinfelnak ah relhpiak a si lai timi thawngṭha in kei zong a nun pakhat aa rak thlengmi ka si ve. Cucaah cun dawtmi u le nau hna hika hin keimah bantuk nan um ve sual si ahcun Pathian he kanmah kan dinfelnak in kawl khawh si lo. Cucaah cun Jesuh Khrih he rak zum ve cang ti he von chimh kan duhmi si i Efesa a ngan pahnih a hme pariatnak ah kan hmuh khawhmi cu khamhnak cu tuahsernak si loin zumhnak in a si tiah timi kha kan hmuh khawh. Cucaah cun vanphah nih vanphahnak ding lam ah hin zungzal nunnak kan ngeih khawhnak ding lam ah hin kanmah tuahsernak pakhat hmanh tel loin tel loin Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih nih a tuah ciami dihmi zumh kha kannih caah cun kan rian a si ti kha tuzan caan ah Pathian bia keimah tehte khaannak he keimah konglam he tawi tein nan sinah chim ka duhmi si. A bia kan chimmi kan thinlung cio ah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh.